Mga mami, pa-free muna tayo. This one, it's for size large. Size large. 150, ay 150. sorry. For free, pakod ng large Freeman. It's a knitted top. Large Freeman. Wala yung ano, mga mami. Wala yung ano, no flaws. Hindi ko kulay yung suot ko. Parang totoo din. Large. Mamle, talagang today. Masyado kang pavivo. Yours na. Next, mga mami. This one, para siyang pullover. Uy, maganda to. Okay, very stretchy, small mat, good pullover, Freeman. Ma'am Evelyn, this is welcome. Pullover, stretchy to mga madam. Ma'am Princess, Lucero, yours na po. Next mga mami, ito parang bago to. This one para sa nag-o-office. It's a polo and size small. Good office girl. Mga mami, parang bago to. Size small. Office girl ka muna ate. Size small. Semi-med pwede siguro. Office girl. Ma'am Sharon. Yours na, Ma'am Sharon. Next mga mami, this one. Color green. Small med. Extra kapal. Food verde. Yes, my love. Okay. Code makapal. Ay, verde. Freeman. Ma'am Evelyn, yours na. Pa talaga yung mga ballpen ko, mga mami. Bago, pero walang tinta. Ba yan? Bulok! Ate, walang tinta yung ballpen. Why daw? Mga madam, medium. Good, colorful, Freeman. Ate Mai, walang tinta ang luke. Tignan mo. Colorful. Ma'am Jolly, yours na po. Next mga mami, magsando ka muna, te. Ate kong girl. This one is rib. Small med, good sando. Freeman. Meron.
Ma'am Net Cañete, yours na po. Yun, meron. Si Ellie lang pala ang sagot sa kanya. Next. Large. Size large. Code botones, ate. Free mind. Botones, free mind. Size large po. Botones. Ma'am Hermie, yours na po. Mga mami, alam nyo, sayang to, may stain to eh. XL to. Ayun o. Baka lang may gusto. Code XL. Baka lang ah. Kung ayaw nyo, okay lang naman. Code XL. Sayang naman. Gawin nyo na lang pang bahay habang naglalaba kayo. Lipstick. Ma'am Yolanda, yours na po. Ito mga mi, pajama. Gawin yung pajama. Say you want. Pero ang lakas ng music, no? Sakit na si tenga, ten. White leg mga mim. Washable to. Meron siyang washable stain. Kayo na lang maglaba kasi tinatamad ako. Small to XL. Small hanggang XL 34. Code tamad. Free mind. Tamad. Ayun siya mga miyo. Lalaban lang yan. Tamad, free mind. Ma'am T, and yours na po, Dado T. Ay, eto pa isa, mga mami. Malaki to. Sorry, gusot lang. Gusot. Gusot lang, mga mi. Gusot. 36 to 40. Mga mami, may ano din to, may dumi. Laban lang din. 36 to 40, good. Sobrang tamad. 36 to 40, mga mami, may dirt lang din siya. Ayan o. Laban nyo na lang. 36 to 40, sobrang tamad. Grabe na pagkatamad. Ma'am Army, Fajardo. Mga mami, last na.